Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Okay. Boyamba ndiloleni kuti malo mwa Inspector General amene amayenekera kuti okha akhalepo ndikupanga presentation this morning ndipereke moni wa ulemu komanso mwapadera sindikwanisa kutchula aliyense paikha I guess make CEO presented that on our behalf. Komabe in a special way the Malawi Electoral Commission Chair, Honorable Justice Annabel Ntalimanja, ndima commissioners onse ulemu wanu. Komanso ulemu kwa tonse amene tafika lero mene tikupanga launch campaign ya chisankho chimene chichitike posta chedwa pa mwezi umodzi ndi masiku ka myezi iwiri ikubwerayi posta chedwa pa 16 September 2025. Sindifuna kupanga comment namva kuti pamenepo ndi pamene pali ntchito. Komabe mundilole kuti ndipange presentation ifa cha nthawi ndi only 12 minutes yokuti ndilankhule kena kano zinazo tikhala tikukambirana kutsogoloko mmene tikupita. Polisi ndi yanu, security ndi yanu. Ndiyambira mawu amene analankhula Kizito Tenthani kunena kuti ngati tingachite bwino ifeyo azipani eni yake azipani komanso ifeyo ngati Malawi ngati tingachite bwino anayankhula mawu kuti anzathu achitetezo tikhonza kuwachotsa ntchito. Komabe banatenthani pepa ndithu mzikhala ko mmantha kusatuli chotsa ntchito yayi kwa mnene kuti mwina tikhoza kuwachepetsera ntchito kuti tikhoza makapanga ko focus zina pamene ukusonse sikutani moti inu pamene mwakhala simuchita mantha basi tichotsa ntchito chabwino zikomo kwambiri. So ngati tingachite bwino ndimafuna ndiyambire pamenepo. Ngati tingachite bwino chisankho ndi chathu, tifuna kuponya voti ndifeyo kuti tisankhe anthu amene tikuwafuna. Chimene tikumenyanirana ndi chiyani? Tikayankha funso limenelo lotipeza kuti palibe chifukwa. Malawi ndi mmodzi, tonse ndife Malawi, dziko lathu lokongola. Ndimakonda kunena mobwereza kuti ngati pali asset imodzi imene Malawi is popularly known for and imene mapangisaso dziko lathu kupita patsogolo ndi mtendere kapena kuti peace, security and unity. Ndiloleni ndipitirize. So zimene zizi tikapitiriza zimene zimapangitsa aliyense kubwera kuti apange business komanso dziko lathu lipite patsogolo. Ndiye kwa lero mafuna ndingolankhula pa nkhani ya chisankho imene malingana ndi mmene ife ngati polisi takuonzekera kuti akonzeka motani komanso mophatikizana ndi anzathu amene timathandizana nawo nkhani za chitetezo. Polisi ndi internal security komanso ndi anzathu amene amatithandiza tikakhala ndi zochitika zokhuzana ndi chitetezo monga Malawi Defense Force, Malawi Prison Service komanso mwina Malawi Immigration ndi ena amene amatengapo gawo. Komabe responsibility ndi yathu, sitikuyikana, ndi yathu ndipo ndi yathu ndithu, and we will make sure we execute that responsibility. Zimene tilankhule mwina ndi pang'ono komabe mongobwereza amene analankhula chair CMD komanso Tenthani tabwera pano chifukwa chonena kuti nkhani ya chisankho tikamakamba za democracy tingakambe za democracy osakamba za ma elections amene amachitika pafupi kwathu kuno tinasankha every 5 years kotero kuti panopo 5 years ichayipita kumapeto tikuyenera kuti campaign iyambike ikutsegulidwa lero. Ndiye ndikofunika, this is part of civic education, kuuzana kapena kuti kuphunzitsana kuti ifeyo mwa udindo wathu ngati achitetezo tidzagwira ntchito motani komanso ntchito yathu tidzagwira ndi ndani komanso mene tikupita kutsogolo tidzapanga ziti kuonetsetsa kuti kuyambira process imene ikuchitika. Of course inayambika kale registration koma panopo kuyambira pa process ya kupanga campaign zipani zizichita misonkhano yosiyana-siyana
mpakana tsiku limene tidzakhala tikupita kokavota, tavota kenaka mpakana kulengeza post tidzagwira bwanji ntchito kuonetsa kuti kwathu kunoko ku Malawi kukupitiriza kukhala bata ndi mtendere komanso chisankho chayenda moti aliyense achivomereze kuti zonse zayenda bwino ndipo malizatsa wathu kuvomerezana nawo. Mongobwereza ndidzipereke pano ngakhale anakuwa kumbuyoko kuti ife ngati achitetezo, ngati achitetezo ndife wokonzeka kuti tionetsetse, ndimvetsereni kuti tionetsetse kuti chisankho mmene tikuyamba kampeni pali malamulo atiuza za code of conduct ndi malamulo amene alipo Parliamentary, Presidential and Local Government Act, malamulo amene timapanga follow, tili ndi malamulo amene timapanga implement, enforce on daily basis. Koma mu nthawi inoyo ya campaign imene tikupita ku chisankho, in addition to malamulo amene tili nawo amene timachita mandate kupanga enforce, pabweranso limene litsopano limene panopono tikuyenekera kuti tichilimike kuonetsa kuti tikulipanga enforce. Ndisanapitirize ndipemphabe honorable chairperson komanso tonse tili munomo, ntchitoyi Inspector General sagwira okha, kapena kuti ngati tikhaenda anzathu MDF tutagwira okha MDF commander ayi, tidzagwira tonse limodzi. Koma kunoko ku polisi chifukwa zikachitika mudzayimba foni kwa Inspector General kaya kundiyimbira ine olo kwa anduna, koma ndifunanso muone anthu amene mutakakhale nawo pa ground. Zikachitika pa ground ipo sizimangofikira kwa IG kwa anduna, koma zimafikira kwa anthu amene muli nawo ma officers in charge. Kwathuko komene tikugwira ntchitoko ndikanakonda zangovuta kuti simunatiranire ma commissioners athu, ma regional commissioners. Zikanakhala bwino kwambiri ma regional commissioners iso akanakhala muti munomo kuti adzimvere mtolo kuti zikachitika tisanamtukwane wina aliyense, tisanaloze chala wina aliyense, timpeze amene tiyambire kumuloza. Ndiona chairperson ndiloleni ma OC onse amene mwayitana from all the stations ayimirire. My officers in charge, I request all officers in charge, kukanakhala kotheka ngati mwina abwere kutsogolo kuti mwaone, so that when things are happening, kwathuko tidziwe woyamba kumuloza chala kuti lero tinali ndi msonkhano apa pachitika phokoso, officer in charge wakumene koko anali kuti wapangapo chani, then idzibwerano kupita kwa commissioner, kenaka idzibwerano kuti kodi IG mwapangapo chani. Maosita tembenukani kumbuyo kosa kuoneni. Simukuwaona? Okay, abwere patsogolo, but it's very important. Abwere kutsogolo. My officers in charge bwera kutsogolo. This is very important. Yeah. Tipange line bwino, tipange line imodzi, tiyambire kwa petoko. Tibire nditoko. Izi ndapanga dala ndicho linga chonena kuti maosi musabisale anthu akuoneni. Osi lilo ngopita nuko agulo pita kumapetoko. Osi nzuzu somkale kutsogolo. Yes, my cities will makondo kazo chitika. So, mabwana nonse honorable chairperson, our success in terms of safety and security is dependent on the team many people want to go. They don't see team to only put OC wanga kadi baraka assistant commissioner Dan South president report. Kubaraka sita chitika for first point of contact. I will see how to do. I will see the chitika. This is from your IG, first you have a dorsal. I saw committee right away in your district. A commission right away in your district. So that's the first point of contact. Then if it fails, today I got only one commissioner for Central West. So I will not invite her because she's alone, unless on special request. But you may stand where you are. Commissioner Barbara Tsiganchenga, Central West.
So, but the rest are not here. Next time, let's remember to do that. So this is the starting point, the point of contact. If there's anything before it comes to us, these guys must be able to answer and account for what has happened. I guess I'm clear on that one. Thank you so much. Maosi atu ndamenewa. Ya ima kwa nantao timanekera tu wina wake tumike nditupa mpeni pambaba. So ndamenewa, when there's something, let's make sure we contact them and let's make sure they do the right thing for our people. Right, so next slide. Next slide. Right, so mwanchito yatu nthawi zonse ndikamayenda ndimakonda kuyenda ndi Police Act imene anatiuza mandate yathu ntchito zathu nzotani. Ntchito zathu nzotani. Komabe imene ndafotokozera kuti kuphatikizapo pa ntchito zimene tili mandate mwathu mu nthawi yachisankho tapatsidwanso responsibility ina yopanga implement Presidential Parliamentary and Local Government Act to make sure kuti chisankho chiyende mwamtendere. Kotero kuti imene tikupanga zimene zizitizayesesa mokwirizana ndi anzathu amene tikugwira nawo ntchito kuti milandu inanso isachitike. Koma ikachitika yokhudzana ndi chisankho tidzamanga ndi kuwapanga prosecute malingana ndi malamulo okhudzana ndi chisankho. Tidzamanga mokhudzana ndi malamulo a chisankho. Ndi udindo wathu kupanga protect maufulu a wanthu. Mmene tikupita ku chisankho ndi udindo wathu tonsefe timalondola constitution ndi udindo wathu kuti tipange protect maufulu a wanthu ndipo tidzayesesa kupanga chimene chichi. Next slide. Zina zimene tachita mene tikukonzekera chisankho chimenechi kapena mene kampeni ikuchitika ndi chiyani. Mwapadera honorable chairperson ndi commission yonse komanso tonse pali panopo ndi MOU pakati pa ifeyo ngati achitetezo ndi anzathu a Malawi Electoral Commission mu framework imene kutithandizira kuti mmene tikupanga zimenezi mmene tikupita ku chisankho mmene kampeni ikuchitika ifeyo ngati apolisi ntchito tidzagwira bwanji. Komanso ifeyo mogwirizana ndi anzathu achitetezo ntchito tidzagwira motani. Next slide. Ndinafotokoza koyambirira kuti chisankho chikhale credible, fair, komanso chivomerezeke ndi nkhani yonena kuti tikuyenekera kutengapo gawo. Ndipo tiyesetsa kuti malamulo onse amene ali woyenera ifeyo tiatsatire ndi kuwapanga enforce komanso kuwapanga implement. Next slide. Anafotokozapo atenthani komanso achair CMD pa nkhani ya campaign anapanga produce code of conduct. Nali ndika presentation on that one kutsogoloko komano I think we will cut it because he has ably presented that. So I will simply maybe ndi yankhula mwina pang'ono chabe fa cha nthawi komanso tikuyeneka kuti timalize. Mwazina tiyesesa kuti malamulo onse okhudzana ndi chisankho mu nthawi imeneyi atsatiridwe. Ndinabweresa milumuzana kutsogoloko njolinga chonera kuti mwaone kuti ngati sakutsatira malamulo a chisankho nthawi ya campaign komanso imene tipita ku chisankho tikuyenekera kuti afunse mafunso apange account kuti apangiranji zimenezo. Tidzapitiriza kuteteza miyoyo ya anthu komanso katundu ndi ntchito yathu kuteteza miyoyo ya anthu ndi katundu wawo. Pamenepo tigwirizane mu nthawi ya chisankho sikuti tidzasiya kupanga zimenezo. Komanso nditsindike ichi chifukwa tikatuluka muno sitikufuna kuti tikangoyamba kampeni tsiku lina lililonse commissioner ka office yanga ka kwa IG phone kuchokera kwa ma OC utenga umene upita kwa ma OC pali mfundo apanena kuti provide security to all candidates, supporters, electoral officials and the public. Investigate and prosecute violations of electoral laws. Maintain political neutrality.
work in collaboration with MEG, communities and other stakeholders. Very important points. Mfundo zofunika kwambiri zimene tikuyenekera kuti tizitsatire, zimene tizitsatire ifeyo ngati achitetezo. Nzomveka sizofunika sokufotokozera kwa inu ma OC anzanga muli uko, a commissioner muli uko, izo zimvere malamulo zimene atiuza kuti mene tikupita kukagwira ntchito mene chisankho campaign yapangidwa launch titsatire malamulo a chisankho. Tipereke chitetezo kwa wina aliyense. Ma candidate, ma supporters, ma officials, wina aliyense campaign yatsegulidwa. I guess in that section 52, yeah, the act which talks about public officials equal treatment. I think so. That's section 52. Yes, equal treatment. We are public officials. Our duty is to provide equal treatment to anyone who is participating in the electoral process. Hallelujah. Ndafotokoza nzimene malamulo akunena. Ndachulaso section yake. So it won't be proper for somebody to be calling office of the Inspector General, okuno ndidisonkhano ndendi mafunsa. What are you asking? The Inspector General to say if we are under the Constitution, to say if we are here to enforce the law. As simple as that. This is what we need to phone. You know, code of conduct, malo amene aliosaloledwa kuchita kwa chani campaign. Koma abuka somewhere, they want to do their campaign. You are officer in charge. Your duty is simple. Give equal treatment kwa wina aliyense amene kupanga participate in the elections. I think I don't need to go further than that. The other one is neutrality. No bias. No bias. Ife ngati polisi tiyesetsa kuti tisakondere wina aliyense. Komabe tikuyenekera kumvetsetsana. Zimene amafotokoza atenthani. Kupanga book mwina myezi 6 consecutive weeks mara amodzi. Professionalism. Tigwire ntchito mmene tinaphunzitsidwira komanso tapanga misonkhano yosiyana yokuzana ndi chisankho. Tigwire ntchito malingana ndi malamulo komanso ndi ma procedures amene taphunzitsidwa. Accountability. Ndinafotokoza kuti hold amene sanachite bwino accountable kuyambira ku station. Yomaliza zero tolerance for political violence. Ngati security institutions tiyesetsa kupanga chothekera kuti kusakhale ziwawa. Ndipo iye amene apezeka kupanga ziwawa, ife ngati polisi, neutrality, professionalism, we have to make sure we take them and let them answer before the courts of law. Koma tisaiwale mawu amene ananena atenthani kunena kuti zimayamba ndi ifeyo. As political parties, what are we doing to make sure there is no violence? Why should we promote violence? Why? Kuchoka pamenepo pali malo ena angapo amene tinapanga identify as high risk areas kumene mwina kukhonza kuchitika ziwiri zitatu. Timayenekera ndithu kupanga ndithu what we call risk assessment. Ndikuona kuti malo amene wawa tipangapo chiyani to enhance security in those areas kuti kusakhale violence komanso kusakhale ziwawa. Pepaniso naoso amene amalemba zinasandaimba mwachinyamata. Apologies. Komabe pali malo ngati ku Karonga, in particular Paboma. There are some areas kumene it's in terms of risk, it's a little bit high according to our risk assessment. Ndimene ma areas and attributes amene chimayangana. Bwerapo Lilongwe Mponela and all those areas amene apangidwa list apopo as part of high risk areas. Komabe, this does not mean that we are taking this sitting down. No, we'll make sure that we enforce the laws and we reinforce security malo amene tukona kuti ndi high risk areas. And zina mwa zimene tichite zimene zichitike, but for example I identified key security risks. Contestation pali malo ena amene tikuona kuti pamachitika zina ndi zina zimene zimakhala zosakhala bwino. Ifeyo mendanenera kuti malo amenewo tipanga chotheka kuti kusakhale ma
pokoso. Komanso kuonjezera pamene popo pali malamulo ena anafotokoza mu code of conduct zili mbali ya ukoso. I don't need to go start talking about them one by one. Fuata anafotokoza bwinobwino Dr. Tentani. In terms of going further with preparedness, kukonzekera kwathu mwinaso takati kuona mu social media komanso ma press takati kuchita ma training osiyana mothandizira ndi ma partners osiyana komanso ena using our own resources because we also budgeted majority tikha ndi chisankho. So preparation yakale kuchitika and preparation ikuchitikabe mpakana panopo. We are still training our officers in public order komanso zina ndi zina amene angagwirire ntchito. Makaso mukuona takatuka ndi mapemphero komanso takatuka ndi ma big walk ndi azipani zosiyana. My big work ngaramena jawo ndofunika because maona a police working side by side, political neutrality we are trying to promote ndimene hoyo. Achipani zipani zonse kukhalapo ndikumayenda limodzi. Mpakana kwasiya kalata yawo yamalonjezano kunena kuti tipanga chothekera kuti chisankho chikhale chabata ndi mtendere. Komanso pali panopono we have established a joint electoral security task force. Timapanga ndithu mmakhala apolisi, Malawi Defense Force ndi other security entities. Cholinga chona kuti planning yathu tizichitira limodzi. Sangakhale nakupanga plan kuti mukangokumana kutsogolo sizingatheke. So we do that kuti tipangire plan limodzi kuti okay tsiku la chisankho nthawi yonyamula mavoti deployment yathu tidzapanga bwanji zikamabwera nthawi yolengeza zonsezo timakhala kupanga plan. So we meet regularly ndikumapanga discuss kuti tione how best kuyambira nthawi ya campaign komanso nthawi ya chisankho kuti police komanso ma security institutions adzagwira bwanji ntchito yawo. And in addition to that, we are also working on deploying my special rapid response teams. Security institutions should be able to react and respond. Mwachangu zisanafike povuta. Nkhani ya chitetezo inayamba kalekale sikuti yayamba panopo. Zimadzachitikabe ponera kuti mupangebe respond. Komwe chomwesi chinthu chimene tikanakonda kuti chizichitika. Then komanso tikupitiriza kutola information ndizina kuti tionetsetse kuti zonse ziyende mwadongosolo. Next slide. I think I should be towards the end. And then, in addition to that, we continue to kupitirizabe kuphunzitsa anthu ngati mbali ya chisankho limodzi ndi Malawi Electoral Commission kuwauza anthu zina zimene ndanena monga ngati ma big walk kuchita mapemphero cholinga tikuphunzitsa anthu kuti tizikonzetsere imene tikupita ku chisankho. Komanso timakhala ndi centralized command control center kumene timafuna tizilanda information yonse isanaperekedwe kwa wina aliyense idzikhala kuti tayiona komanso tayiunika kuti information imene ikuperekedwa ndiyoona komanso sibweretsa mpungwepungwe. Nthawi ya chisankho timapanga discourage ngati security entities kuti PRO wakuchitipa PRO wakunsanje aliyense adziyankhula payekha. Timafuna zonse zizibwera malo amodzi njoyika kuti tikhala sure information imene ife tikupereka si disinformed komanso ndiyoona yokha imene aliyense akayilandira idzakhala yoona kaya mpaka kalekale idzakhalabe information kuti ndiyoona usatapereka kena ka sorry information manager will retract nthawi ya chisankho ndi nthawi imene zinthu zimakhala very sensitive, so we don't want that. Simafuna tizipanga zonse malo amodzi. Komanso we are also trying to work in danza to cyber kunkhani makamaka nthawi ina kumakhala ma disinformation komanso information ena ola kuika kuti dzesa kupanga track amene akupanga pedo information imene siyo khonza. Ndi mawa amene I think I'm remaining anything. Yeah, is in does it photocosa? Go ahead. Yeah, I think zina ndizimene zilapoza code of conduct nanena zija kuti I don't want to talk about that and azifotokozera kale. Politics is not war. Khani yandale sinkhondo ndife Malawi ndife pachibale. Let democracy strive in peace. Ufulu umene tinavota kuti tikufuna ndale za multi-party democracy ifeyo ngati Malawi tili ndi udindo wozipanga promote osati kumamenyana. Last one. Last one. Ndi mawu amenewo honorable chairperson komanso tonse tafika muno olemekezeka onse zikoma kwambiri ife ngati apolisi ndife okonzeka kuchita chothekera kuti kampeni komanso mitopita ku chisankho zonse ziyende mwabata ndi mtendere. Zikoma kwambiri, Mulungu akudalitseni. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.